Szanowni Państwo, witam serdecznie w imieniu organizatorów Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Chmielnie i Gminy Chmielno w Centrum Świętego Jana na premierze tryptyku kaszubskiego Legenda, Miłość, Narodziny. Patronat honorowy objęli senator RP Kazimierz Klejna, przewodniczący Kaszubskiego Zespołu Parlamentarnego, Kaszubski Zespół Parlamentarny Michał Melibruda, wójt gminy Chmielno, Jan Gorowiński, prezes Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, Narodowy Instytut Kultury i Dziedzictwa Wsi. Partnerem wspierającym organizację wydarzenia jest Nadbałtyckie Centrum Kultury w Gdańsku, instytucja kultury z samorządu województwa pomorskiego. Patroni medialni: Radio Gdańsk, Radio Kaszebę, Radio Głos, Kurier Kaszubski, Pomerania, Zawsze Pomorze, portal www.szwajcariakaszubska.pl, Kartuzy Info. Koncert przygotowany został w ramach projektu Tryptyk Kaszubski, premierowe wykonanie na gdańskiej scenie, który jest dofinansowany ze środków ministra kultury i dziedzictwa narodowego, pochodzących z Funduszu Promocji Kultury w ramach programu Muzyka oraz dofinansowany z budżetu gminy Chmielno i przez sponsora, spółdzielczą grupę bankową, Bank Spółdzielczy w Sierakowicach. Tryptyk kaszubski jest czymś więcej niż tylko koncertem. To uroczysty hołd dla kaszubskiej ziemi oraz jej głosu, który przetrwał stulecia burz, zmian. Dzieło to narodziło się z marzeń, wspomnień i tęsknot, a jego pierwszą iskrą była wizja ożywienia kaszubskiej epopei Aleksandra Majkowskiego Zietcy i Przybłędę Remusa, nadania jej nowej, scenicznej duszy. Tryptyk kaszubski to cykl 3 utworów, z których każdy eksploruje inny aspekt kaszubskiej tożsamości. Śpiewogra kaszubsko-polska, Zung w Döce, kantata, remusowy Miłota oraz małe oratorium kaszubskie Apokalipsa. Muzykę skomponował na zamówienie Gminnego Ośrodka Kultury w Chmielnie Mateusz Ryczek. Autorem libretta jest Jarosław Banaś, autor słuchowisk radiowych, redaktor Polskiego Radia Koszalin. Dyrektorem projektu jest Edyta Klasa. Myślę, że to jest miejsce na brawa. Muzyka tryptyku łączy w sobie brzmienia muzyki charakteryzującej się epickością i napięciem, z ariami, które unoszą duszę ku niebu, oraz z folklorem lokalnego krajobrazu, oferując unikalne kaszubskie spojrzenie na świat. A teraz zapraszamy Państwa do wysłuchania śpiewogry kaszubsko-polskiej Zung w Döce, czyli Zamek we mgle, w wykonaniu Orkiestry Kameralnej Viva l'Arte pod batutą Antoniny Banaś-Nitkowskiej oraz chóru tancerzy i kapeli Kaszubskiego Zespołu Pieśni i Tańca Chmielanie pod kierownictwem Marii Leszczyńskiej, Witolda Tredera i Jerzego Soliwody. Partie solowe wykonają Ewa Cojne, mezzosopran, Damian Wilma, baryton, bazuniści Janusz Świątkowski i Andrzej Galiński, narrator Michał Brąk. I ten utwór jest właściwie wołaniem o odrodzenie i pełną autonomię kulturową Kaszub. Odzwierciedla ona tęsknotę za korzeniami, które trzymają naród przy ziemi, nawet gdy świat wokół wiruje w chaosie. Premiera śpiewogry odbyła się 14 listopada 2022 roku w sali widowiskowej Domu Kultury w Chmielnie, a była możliwa dzięki dotacji z programu Kultura Interwencje Narodowego Centrum Kultury w Warszawie.
Już teraz zapraszam na naszą scenę artystów, a Państwu życzę dobrego wieczoru. Opowieść dawna, jak pierwsze słowo ludzkości. Ludzkości, ludzkości, ludzkości. To lęk przed zapomnieniem. Je to Getka tak stary jak Gedele Ledze. Lecę, lecę, lecę. To jest strach przed zabycieniem. Weź lęk człowieka, cienką, patetyczną linię. Weź strach człowieka, jego cękłą linia. Linia, linia, linia. Która zakreśla nieznaną ciszę. Ciszę, ciszę, ciszę. W tej ciszy rodzą się opowieści. Powieści, powieści, powieści. Jaką znać i spłekły. Spłekły, spłekły, spłekły. W tym spłekły rodzą są płewiestci i fame. Powieści, powieści, powieści. Dlaczego w naszych czasach trwa lęk? W czasie pozbawionym ciszy i tajemnic. Tajemnic, tajemnic, tajemnic. Nie może wzrosnąć żadna legenda. Legenda, legenda, legenda. Czemu Tereska jest strach? Ci nie ma spłekłej i tajemnic, nie może powstać żadna płewiestka. Dlaczego?
Nie miej spłekuj, nigdy nie miej. Zung i tery jewnaj. Tery jewnaj. Nie miej. Czy jest tam ktoś, kto pali światło w zamku
Kasiepskich stronach chcemy raz, w Kasiepskich stronach chcemy raz. Nasze będą wyłają nas, nasze wyłają nas. Tam jest zora płela piąty raz, tam lekarze wyłyłają nas. Tam jest zora płela piąty raz, nasze wyłyłają nas. W Kasiepskich stronach starych
opowieść dawna, jak pierwsze słowo ludzkości. To lęk przed zapomnieniem. Lęk człowieka, cienką patetyczną linię. Zakreśla nieskończoną ciszę. W tej ciszy wyobraźni rodzą się Dlaczego w naszych czasach trwa lęk w czasie pozbawionym tajemnic i ciszy? Żadna legenda wzrosnąć nie może, że pretereska jest tak, że jest to mgłenie tajemnic i łezie czarna. Ty nasze, jak sny muszą trwać, unosić się Nad jeziorami, wygować. nad morami, Budzimy się, Płewiestci są jak sne, muszą bez wlaj, letac nad jezoroma, letac nad lasem. A świedeckniemy so łelny, od strachu i dyć. Szanowni Państwo, przed nami kolejna część koncertu. Drugi akt to kantata kaszubska, remusowy Miłota, remusowa miłość. Warstwa tekstowa utworów wzbogacona została kaszubską poezją Hanny Bakurat-Snuzik, która podkreśla motywy miłości i tęsknoty. Tu wspomina się zmarłych, którzy odeszli, ale pozostawili po sobie miłość. Główne motywy to miłość, tęsknota, śmierć, splecione niczym nici w kaszubskim hafcie. Kantata wybrzmiewa w rodnej mowie, po kasiepsku, przypominając, że w pamięci tkwi siła, a w bólu jest piękno. W składzie wykonawczym dodatkowo wystąpią narracja głos żeński Łucja Kitowska, solo na trąbce Marcin Poprawski.
Premierowe wykonanie kantaty Remusowy Miłota miało miejsce 29 października 2023 roku w sali widowiskowej Domu Kultury w Chmielnie, a jej produkcja również została wsparta dotacją z programu Kultura Interwencje Narodowego Centrum Kultury w Warszawie. Zapraszam do wysłuchania. A i umarły přezeblekajú so časo za smierc i strašom płenocach, trądzi matemoma
i niech wesno scą witra. Łeni bele minole, nigdy i nie wrócą. Z miejsce są na swoim westrzutku świata, pod ziemią, łetrącała ich samota. My tyś, jesme, ciede słepsze stuniemy bec. Łeni bywele blesi, bywele daleci, tereskaje po nich cechłe, jeno ma spokojno. I mu me zabyciony, płetniścione miłosce, płet starzałe zaziełosce, co ześłe. Snicy dobrym było ich ziecy. Przenemni w dzień pusty nocy, jesme łebudzony i przytomny. Nasi umarli przebierają się czasem za śmierć i straszą po nocach trudnymi tematami i niepewnością jutra. Oni byli minęli, nigdy już nie wrócą. Zmieścili się na swoim środku świata, pod ziemią. Potrąciła ich samotność. My też jesteśmy i kiedyś przestaniemy być. Bywali bliscy, bywali dalecy. Teraz jest po nich cicho. Jest nam spokojnie. Już zapomnieliśmy podniszczone miłości, podstarzałe zażyłości, które zeszły. Snem dobrym było ich życie. Przynajmniej w dzień pustej nocy jesteśmy obudzeni i przytomni.
Nieleno nama są zduziele, nieleno donaju pisele. Lesteju zabyciony i testamente niewydarzony. Teryska nick nie wime na pamiąc, cides nawetka jesme werechłe wiwele. Ich imiona przed zasniącym, ale łani derch nie cieli. Leno muciąco krążą przy zeblokł i za śmierć. Testamentem
Przedstarzałe, zdarzyłoście. Co zeszłe z niczym dobrem było ich serce. Szanowni w dzień łezki noce. Pieska wybudzony i Zbieram się pamiętać całą konstrukcję cienia, z kamieliny kamienic, sklepienia i sklepiki. Znaki i znaczki, pomniki i autoportrety wspomnień, grafiki i autografy pokoleń od Świętego Ducha. Przeskakują lata, cofają się wieki, między czasami manewrują generacje na drewnianych schodach. Przeskakują lata, cofają się wieki, między czasami manewrują generacje na drewnianych schodach. Skrzypią jak śnieg z bólu, śpiewają miejskie ogrody, swą pamięć, historię, dzieła i działa, sztuki, serenady. Sławi moją ludność,
Tryptyk kaszubski zamyka małe oratorium kaszubskie. Apokalipsa oparta na wybranych fragmentach Apokalipsy świętego Jana w przekładzie kaszubskim ojca Adama Sikory oraz cytatach z powieści Majkowskiego Ziecy i przykłady Remusa. Do wykonawców dołączy saksofonista Łukasz Juśko. Premiera małego oratorium miała miejsce na scenie Chmieleńskiego Domu Kultury 27 października 2024 roku i również była efektem projektu realizowanego przez Gminny Ośrodek Kultury w Chmielnie w programie Kultura Interwencja. Oratorium dojrzewało powoli, ze świadomością, że Kaszubi mają ważny komunikat do powiedzenia całemu światu. Eskalacja wojny na Ukrainie, straszna rana współczesności, przywołała wspomnienia wojennych losów przodków i ich przywiązania do wiary ojców, czyli katolickiej siły, co daje nadzieję w najczarniejszej godzinie. Oratorium to oparto na Apokalipsie świętego Jana, która czytana po kaszubsku ma szczególną wymowę. Jest to głos narodu, który trwa w swej wyjątkowości dzięki kulturze przekazywanej z pokolenia na pokolenie. Zapraszam.
w sercu
Zecum nasim nie pozwalają w szkole mówić nasium kasiepskum getku. W cerkwiach i dewno nabożeństwa kasiepści wygasa. Lejeś dla sterych lecę, odprawiele kasiepści. Płać był sterych, ale to sprawę nie odmieni. Les ich kasiepści dadzą im w trembo i przesepią zemną. Rzekł Bóg do Buna, mego łaskawim swym głosem. Sądź mnie przy błędu prawi mać, i wszyscy zachły wrodzi. Dom zapłynął, że płet twoje nodzi.
Drodzy Państwo, nasza wyjątkowa podróż muzyczna dobiega końca. Tryptyk prowadził nas przez mgłę legendy, tęsknoty, miłości, śmierci. Ku apokaliptycznej nadziei. Naród, którego głos wybrzmiewa w tym dziele, jest jak skała na brzegu Bałtyku. Nieugięta, pomimo że szarpią ją fale. Premiera Tryptyku Kaszubskiego to nie tylko święto muzyki, ale i afirmacja kaszubskiej tożsamości. W erze globalizacji takie projekty przypominają o unikalnym języku i historii regionu, łącząc miłośników klasyki z entuzjastami folkloru. Serdeczne podziękowania kierujemy do wykonawców oraz wszystkich, którzy przyczynili się do przygotowania tego wydarzenia. Dyrygentka Antonina Banaś-Nitkowska. Kierownik chóru Maria Leszczyńska. Solistka Ewa Cojna. Solista Damian Wilma. Dziękujemy również Nadbałtyckiemu Centrum Kultury w Gdańsku, który był partnerem wydarzenia. Dziękujemy również sponsorowi Bank Spółdzielczy w Sierakowicach, senator Kazimierz Klejna, przewodniczący Kaszubskiego Zespołu Parlamentarnego, patronat honorowy. Jan Wyrowiński, prezes Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Bardzo, bardzo Państwu dziękujemy. I dziękujemy panu Michałowi Bronkowi, który w niesamowity sposób zastąpił pana Tadeusza Makowskiego i dał nową jakość roli narratora Tryptyku. Dziękujemy panie Michale.